need manöövrid, mida me tahtsime järgi katsetada ja harjutada, need me tegime kõik ära. Selles suhtes midagi puudu ei jäänud. Hästi või isegi ikkagi väga hästi läks erinevate õnnetusjuhtumite puudumise tõttu. Ma arvan, selles suhtes oli see väga hea tulemus. Mõned väiksemad keskkonnaprobleemid, mida me tekitsime, see ei ole nii hästi, aga paljud asjad nendest olid ette teada. Ja sellest me oleme päris palju õppinud, nagu näiteks looduskaitse osas, kus me nüüd vaatame, kuidas need asjad teinekord paremini teha. Aga õppuse enda korraldamise mõttes saime me jällegi üsna palju, kus ma ütlen, õppetunde koostöös siviilstruktuuridega, nagu näiteks Maanteeamet, RMK. Ma arvan, et järgmist õppust me koostöös nendega saame veel paremini teha. Võib-olla kolm asja. Kõigepealt kaitseväe põhjuhtimispunkt oli rohkem vastutav kui kunagi varem. Harjutas läbi erinevaid protseduure, Eesti riigi kaitsmise protseduure, nii et see oli üsna uus asi ja nii kõrgel tasemel ka esimest korda. Täiendusreserv, see on siis reservväelased, kes peaksid tulema tekkinud kaotuste asendajatena. See oli esimest korda, selle esimene pool, kui nad formeeriti ja täiend välja õpetati, oli väga hea. Teises poolest ma praegu täpsed hinnanguid anda ei oska, seda tuleb veel uurida, aga üldjuhul see läks ka meil väga hästi, sest me ei ole kunagi seda läbi proovinud päris inimestega, sadade inimestega. Ja kuna me üldiselt harjutasime Eesti riigi kaitsmist kõigi oma üksustega ja tegelikult väga paljud liitlased olid siin alates siia siirmisest kuni koostus meiega, nende üks eesmärk oli harjutada Eesti riigi kaitsmist, see, mis ongi nende ülesanne. Näiteks Poola laevatõrje ja rakettiüksus, mis tuli siia kõrgendatud ohu tsenaariumi olukorras, mis tuudi siia eskortides sõjalaevadega, sõjalennukitega ja mis tegutses põhimõtteliselt meie merevalluses, olles valmis regiooni kaitsma või siis näiteks võime öelda, et Poola riiki kaitsma alates Narva jõest.